Imaynalla kashankichej? Noqa uj cuentota parlarisaj Antojmantawan Kondormantawan. Unay unayña kay pachaman sinch'i yarqhay pacha chamusqa. Mana imapis mikhunapaj karqachu nin. Jinapi Antok Antonioqa manchay yarqhasqa mikhunata mask'aspa puriykacharqa nin. Chayllapi Kondorwan tinkunakusqanku. Yarqhaywanqa puraymanta mikhunakuyta munasqanku. Chaymanta Kondorqa Antojta nisqa: Mikhunakuyta munaspaqa atipanakuna. Yaykuna jaku jaqay orqo pataman, chaypi mayqenninchejtaj astawan unayta chirita jak'anqa chay wajninchejta mikhukapuyta atenqa, nispa. Rinti junt'a orqo rikhurisqa. Yaj! Antoqa machu machulla Kondorpa qhepanta orqo pataman wicharisqa. Chaypeqa maytapuni chirimusharqa nin. Tuta p'unchay rintej kasqa. Kondorqa lirayta aysaspa pampaman mast'aspa, pataman chukuykusqa. Ujnenqa liraywantaj sumajta jataykukusqa. Antoqa chiri pampaman chukuykuspa, chupanwanqa chakillanta jataykukusqa ari. Chanta unayninmanqa Kóndor tapurisqa: Chiririnchu kumpa Antonio? Maytaj tataykitari? Nispa. Antoqa machu machulla kutichisqa. Tumpamantawanqa Kóndor tapullasqataj: Chiririnchu kumpa Antonio? Maytaj tataykitari? Nispa. Antoqa kutichillasqataj. Chaymanta unayninmanqa Kóndor tapullasqapuni: Chiririnchu kumpa Antonio? Maytaj tataykitari? Nispa. Ñak'aytaña qhatataspa kutichisqa. Unayninmanqa Kóndor ujtawan tapusqa: Chiririnchu kumpa Antonio? Chaypachaqa chin manaña imatapis kutichisqachu. Antoq Antonioqa chiriwan ch'urullaña kashasqa nin.